Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Abel Pintos nisqata imarayku kay suscriptor Campanas de Franklin nisqa pay mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy kay runamasinchista kay suyu Argentinamanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta takiymanta takiy runamanta chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Abel Pintos a petición del suscriptor Campanas de Franklin. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Decirles que el video que les traigo no es del canal oficial de Abel Pintos, porque ustedes saben muy bien todos los vídeos que he intentado subir de su canal me han bloqueado, por lo cual he buscado otro canal que por lo menos me deje compartir y así poder escuchar la canción y al mismo tiempo reaccionarlo, ¿no? Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar Botellas al Mar. Botellas al Mar en quechua, botella tal cual, no sé cómo se dice, pero si yo puedo traducirlo sería botella cuña, chocay, hatun, qochaman. Eso es lo que vamos a escuchar. Como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, kay takiyta chayman hina tukuy t'ukusqaykichista qhelqerimuychis, chayman hina noqa qhelqemusqaykichis ñawriytawan chaskista. Y kunan qallarina uyariyta niyman imarayku uyarisun, chanta qhawarisun ima llimp'iykunas lluqsimuwanqankupis. Ya, kunan qallarina. Empieza un piano. Esperemos que no sea una canción triste, porque dice botellas al mar, botellas con un deseo al mar se tira pensando que se va a hacer realidad, ¿no? Escuchemos. Una alerta roja que suena, no más guerras, no más penas, un niño desnudo que ruega que la sensatez vuelva a su lugar, en vez de cañones fabriquen pan. ¡Wow! La primera vez que escucho esta canción. Me deja sin palabras porque todo lo que dices es cierto. Un niño gritando que volvamos a la sensatez. Imagínense. Y sabemos que en este mundo, en vez de fabricar pan, fabrican armas, bombas, de todo, virus y tantas otras cosas. Por ansias de poder. ¿Qué pasará si todos mueren? ¿Y qué pasará si este mundo se termina y desaparece? ¿Qué van a gobernar si ellos mismos no van a existir? ¡Guau! Yo no sé qué más decir porque lo ha dicho todo. Noqanini llaqtamasis kay taki ancha yachayniyuq chantapis uj wawita nimun mañakamun imata ruwasankichis manachu t'ukunkichis kay hina wañusayku yarqhaymanta chayman nin kay takiy runa ichapis maypichus kay fabricaspis ruwakun armas, bombas, tukuy imas ruwakun chaypi chayta ruwanaykichis t'antallatapis ruwanaykichis wawaspaqa yarqhayman wañusan nin chay hinata takimun ñapis sunquy p'uk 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 nirsan ñapis kay kunkay watakusaymanpis hina ma atinichu imatapis niyta. Imarayku noqa t'ukurini tukuy wawaspi tukuy pichus hatun tatasmanña tukunku wawa hinallataq paykuna. Ancha llaki kunan uyarina ima nispachus takimunqa. En vez de cañones fabriquen pan. Un velero blanco navega, no más buques, chimenea, un lobo marino que ruega que la sensatez vuelva a su lugar, que en vez de matarnos nos cuiden más. Voy tirando botellas al mar como heridas abiertas. Voy tirando botellas al mar esperando una respuesta. Voy tirando botellas al mar como heridas abiertas. Voy tirando botellas al mar esperando una respuesta. Es como pedir un deseo, ¿no? Todo lo que queremos escribimos, metemos a la botella y tiramos al mar pensando que en un momento se hace realidad. Imagínense una foca diciendo que pensemos, que meditemos, ¿no? Que vuelva la conciencia, que vuelva la sensatez. ¿Por qué? Ustedes saben muy bien por qué, porque los mares están contaminados por tanta cosa, por tanta explotación de petróleo y todas esas cosas que en algún momento han soltado en el mar. Y hoy en día seguimos nosotros contaminando con los plásticos, con tantas otras cosas, no solamente eso. Y los animales están desapareciendo. Somos aniquiladores de nuestra propia especie y de todas las otras especies que hay en este mundo. Me duele. Me duele que la ignorancia y la codicia de otros noqa nini llaqtamasis kay takiy runa chay hina sumaqta takimun. Chantapis nini imaynatachus noqanchis kay hatun tatanchisman mañakunchis chaytaq qillqasunman chay rapitataq sat'isunman huk botella ukhuman chanta qhucha mayuman chuqasunman suyaspa chay tukuy mañakusqanchis hunt'akunanpaq. Ichapis hunt'akunman. Ichapis kay hatun tata sayk'usqaña imarayku kay hina saqra runasman tukunchis. Manataq yanapanchischu ni pitapis. Noqallanchispi t'ukunchis. Imaynatachus kay qhuchamanta chay uywaku foca nikun chay nin t'ukuriychis imata ruwashankichis kay hina wañuchishawankichis. Mana noqallatachu nin tukuy chay uywakunas kay pachapi chay hatun qhuchapi kawsakukuna wañushanku. Noqallanchistaq wañuchishanchis, noqanchiskama wañuchikunchis. Imata ruwashanchis? Ichapis kay tatanchis, hatun tatanchis hayk'uytawan nenqa chinkaychis rabiachiwankichisña nispa. Sunquy nanawan imarayku kay hina takimusqan noqata t'ukuchiwan. Uyarina, ¿eh? ¡Guau! No pensé que me iba a llegar tanto. Veremos qué dice ahora. Un pañuelo blanco flamea por un hombre sin fronteras, una niña negra que ruega que la sensatez vuelva a su lugar, que en vez de rencores sembremos paz. En vez de rencores sembremos paz. Es mejor morir abrazados que morir haciendo daño y matándonos, ¿no? Un soldado izando una bandera blanca para que ya no haya fronteras. Por eso es mi canal, Maggie Sin Fronteras, porque no creo en eso. Nos ponemos fronteras mentales. Esta tierra es uno. Somos todos dueños de este planeta. No sé qué estamos haciendo. Me duele mucho escuchar esta canción. Noqarini llaqtamasis. Tukuy wañusunman mark'arikuspa. Amataq wañusunmanchu pistola umaman churaytawan wañuchikusunman chaypi. Chantapis nini imaynachus kay huk soldado wiphalata yuraq wiphalata rikuchimun imarayku mana paypaq umanpi kanchu perqa hina kay pachapi. Chayraykus kay canalniypis sutikun Magui Sin Fronteras. Imarayku mana noqapis perqata churanichu ni mayqen suyuman. Chayraykus munani tukuy suyusta tantayta kayman. Riqsikunapaq sumaq apanakunapaq. Kay hina llaki, kay hina waqasani imarayku mana umaypi atinichu t'ukuyta imarayku hina kanchis. Chay hina yanay millita waqamun t'ukuychis nispa kunan uyarina. Palomita blanca que llevas el mensaje de mi tierra, dile a los genios que inventan que la sensatez vuelva a su lugar, que con la vida no jueguen más. Y voy tirando botellas al mar como heridas abiertas, voy tirando botellas al mar esperando una respuesta, voy tirando botellas al mar como heridas abiertas, voy tirando botellas al mar esperando una respuesta. Los verdaderos genios a veces no pueden hacer nada porque ustedes saben muy bien cómo son sus familias secuestradas y no hacen lo que ellos dicen, los que mandan, los que tienen poder. Son pocos los que tienen poder y somos miles los que no tenemos. ¿Por qué? Porque ellos se unen y nosotros no podemos unirnos así. No entiendo por qué. Espero que en algún momento nos podamos unir como ellos se unen para destrozar esa maldad que tienen. Noqa nini llaqtamasis tiyan kay pachapi runas astawan yachayniyuq noqanchismanta. Paykuna sumaq llank'anku. Ichapis wakin runas kallpayuq kaspaqa ninku mana kay ruwanki chayqa wawaykita warmiyki wañuchisaq nispa. Chayraykus wakin runas mana imatapis atinkuchu ruwayta yachayninwan. Ruwanku munasqankuta pichus kallpayuq runa paykunapaq. Chayraykus noqa nini imarayku paykuna atipawanchis uchkita kanku, paykuna tantakunku. Noqanchis ma tantakunchischu, noqanchis tantakunanchis tiyan sarunapaq chay imaynatachus paykuna saruway munanchis kikinta atipanapaq chayta. Mayk'ajkamachus hina t'akanasqapis kasunpis ari. Kunan uyarina. He tenido que cortar el vídeo, me he tenido que calmar un poquito y volver a continuar a grabar. Abel Pintos es un artista que a mí me llega sus canciones. Muchas veces he llorado con sus canciones. He pensado muchas cosas y de este vídeo me gustaría también hablar mucho, pero no puedo excederme con el tiempo. Lo importante es que lo he escuchado, que ustedes también lo escuchen y lo analicen y comenten en la caja de comentarios. Así también voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a escuchar y depende de ustedes si quieren suscribirse. Tamasis kay takiy runawanqa takiyninwan waqarini sapa kuti imarayku sumaq takimun sumaq yachayniyuq sumaq yachayta apamun takiyninpi. Chayman hina sunquy umay t'ukuriytan waqarini. Qankuna imatachus t'ukunkichis uyarispa kay takiymanta chayman hina qillqamuychis. Noqa saqesaj kay link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaj, uyarikamunaykichispaj. Chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis suscribikuychis. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun, waj p'unchay kamalla niyman.